Hún er áræðin fyrir að stað, geggjaði boltinn fyrir dauðafæri og mark! Vigdís Lilja Kristjánsdóttir að koma Breiðablik yfir hér eftir rúmlega 7 mínútna leik. Lilja Berglindi, Kitty, á Fandísi, fýtt snúningur hjá Fandísi sem finnur Amöndu til vinstri. Amanda á fjær, skalli og mark! Ekkert flagg þarna. Og Guðrún Elisabeth jafna leikinn hér fyrir Val. Það eru alls konar að vinna boltan og hér draumaskot færi fyrir Amöndu. Og hún heldur upp teknum hætti, hún búin að vera í gríðarlegu stuði, var frábær í síðasta leik.